Milap akhir ta moni moni bak ta. Halabangso badi phil jang jene, ba sotang jang jene, dari si chingpo ne pusi. Hala akha kuri si non Rongbong pen ayo ithe pen theni na thani chang than rodo. Oi, lasi, ningkan ase, ningkan asdang, bang ase, atam ta do, alun ta do, kosik ke logot, kosik ke logot. Ningkan si chelongdun, ningkan dang chelongdun, kipu alam le lung ta dolo. Lapusi, mini adin, ningkan ningkan sam, pokang sam, te mini, North Battalion along, laso along, kachingrumdun, kachingrumdun. Chiratlo, pepo, sosu, bakon halen ta, kardom ako nali pajir do, la sapher do, la dine, mini gane, meme do do ne, la dine chithan pone, chipu pone, ba di paklang pone, paklang pone, si non, ali mini, secretary president halen ta, ne, kardom ako, lasi non, pasal ne, o to, mini adin atum ta ko kuang mal along mini thepen thenyang than tu nung opong po. Hane ta ko ningkang sam, pukang sam, lasi minon, aphel, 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 aphel ta, la dine, kat kene po kasan po un, kaspu po un, kaspu un po po la jo, bipun rukchak lalo ipi, lalo ipi tun, lasi nato igam nam pu lalo, lasi amo badi ko than badi, ba, ili ke ipi ta chepangbordet, ipi ta chepangbordet, kikan ta chepangbordet, kilung ta chepangbordet, chei ta chepangbordet, lung ta chepangbordet, lapusi non, ki owa, non kithur ba oso hal, ta la di cheng pen, muri pen chili ji pone, chithan pone, chipu pone pusi ne, akha rakhi do, lasi non de be an sine, la dine pathik ponnang, pare ponnang, pakan ponnang, palun ponnang, Aro non irong det kali, non mi det kali, apher ta arong arong ne dine. Karjak thop pon, thop thop bipun kachepaklang un, rukchak kachepaklang un ajo, labangso si non. Korokte Rongbong ajo ta ne non, labangso si kardom ako ngal pajirsi. Non labangso pen, pen ide pen, tur pen, idam pen, ilun pen. ba ke ipi pen, pun pen, ba ipe pen, irik pen, labangso chepaklang ne pusi ne, akhor bak ne kata dolo, lasi non, so bang kota pokoknya si non, ili bisa jati pone, ba dada Karbi ajati pone si puyum tangkene, ipe irik ta lage, ba ideng tu ta lage, ba niyom titi akete ta lage, aniyom niti ta lage, ba kardom kardom ta chepaklang lage, labangso si non, ne Kauthar angbong pen, na pisiak ding athan thesi, ne lamso la-an thesi, re mo pusi, kardom ako unai pula, suri asuri, akardom nai pajirsi, ne lam la-an si la-an nai thanlo, kardom. প্ৰথমতে মোক সময়টো দিয়াৰ বাবে ধন্যবাদ দিলোঁ। এইখিনিতে মই সকলোকে ক্ষমা বিচাৰিছোঁ, কাৰণ neke mane arleng alam lan ke me-an than un-e, lasi kisedensi thanpon bohe. To, বিষয়টো যিটো উত্থাপন কৰিছে, দমাহী, আৰু দমাহী বুলি ক'লেই আমি সচৰাচৰ যিটো বুজো বিহু, আৰু বিহু হৈছে অসমৰ জাতীয় উৎসৱ। আৰু এই অসমৰ জাতীয় উৎসৱ আৰু এই অসম বুলি কোৱাৰ লগে লগে অসমত বসবাস কৰা বিভিন্ন জনজাতি, জাতিয়ে এই বিহুটো বিভিন্ন ধৰণে নিজৰ নিজৰ কৃষ্টিৰে তেখেতসকলে পালন কৰে। আৰু কাৰ্বিসকলেও এই বিহুকেই দমাহী বুলি আমি সকলোৱে জানো আৰু দমাহী হিচাপে আমি পালন কৰি আহিছোঁ। এতিয়া কথা হ'ল, এই দমাহী যদি আজি চাবলৈ যাওঁ যে দমাহী বুলি ক'লে আমি ঘৰে ঘৰে যি দমাহী নাচো, সেই পৰ্বতে পৰম্পৰাগতভাৱে চলি আহি আছে, বৰ্তমানো চলি আছে আৰু কিমান দিনলৈ থাকিব হয়তো মোৰ বোধেৰে এতিয়া আমি ভালকৈ মানে কেনেকৈ জীয়াই ৰাখিব পাৰিম সেইটো এটা সন্দেহৰ আছে এতিয়া বৰ্তমান। আৰু সেইটো অৱস্থাৰ পৰা বৰ্তমান সেই দমাহী আজি মঞ্চলৈ আহিলে, মঞ্চত আমি দমাহী হিচাপে পালন কৰিছোঁ। আৰু এতিয়া কথা হ'ল, এটা জাতিৰ মেইন যদি কামিহাড় বা ৰাজহাড় বুলি যদি কওঁ, সেইটো হৈছে মানুহৰ কৃষ্টি। আৰু আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ কৃষ্টি যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, এই দমাহী কৃষ্টিৰ এটা পাৰ্ট হয়। সেই একে সময়তে বিগত দিনবিলাকত যেতিয়াই আমাৰ কাৰ্বি গাঁওবিলাক বা আমাৰ এৰিয়াবিলাক আৰবানাইজেশ্যন, মানে নগৰী অঞ্চললৈ ৰূপান্তৰ হৈ আহিছে, তেতিয়া আমি কিছু কিছু আমাৰ কৃষ্টি আমি হেৰুৱাব লগা হৈছে। তাৰে এটি ডাঙৰ উদাহৰণ যদি আমি ক'বলৈ যাওঁ, আজি হয়তো বহুত চামে হয়তো নাজানিব, আৰু মই সৰু থাকোঁতে খালি মই এবাৰ দুবাৰ খালি মোৰ দৃষ্টিত পৰিছিলে যে ৰেটকি নং। এই ৰেটকি নং এটা ডাঙৰ আমাৰ কৃষ্টি, যিটো কৃষ্টি Kardom. Ei doctor, engineer puke, ango adin para mane, aleng belek, aleng thik thik si, agahai sakori hong ha, tanga hong ma, itu karne empo si prejudice concept tingole no apuni. Mind to already research tingole no. Itu karne sob aling ta follow kurman. In fact, hali ta matric pass pon, Dimoria kilo lo mikpon. Samsung enter ne mi microphone ko. Hane matric pass pon, Dimoria college lo mikpon, admission mika kori pi. Science kor lage. Ei Doctor Prafulla ko follow kor lage neki bo aleng. Kintu haneke belek si interest kilo. Sakori kakori ba kiba kakori eku interest kangvai dun lage. So, al wang pha bo nang du pulo. Doctor ba engineer de ke eligible bo agbarhi un-e. Hane logot ta banghini engineer sal te kiman. Hanali engineering asal kori riong. Mina mini actually kiba kori putine eta dream do lage. Mane eneka dream hobo lage mane eku badha wang manta mane potang disturb kakori na bade. Nali sab thangun do, ne hem ke inglong angsong duar ta ingjong. Network ta hong he. Phone ibur ta hong he aling hal. Hapa ke jene tene chorong panong man, aro Google e si hali ipor helo. Ane Bangalore along kedomon, program hel damtene sob aleng hel porichoy chipi man. Ane B.Tech kurjing do, MBBS kurjing do, ane B.Com kurjing do, sob man. Ane ke kuin do, bisa thala meme. Mane, introduction ta kun thele mane, ekdom mane South Indian aleng hel. Sob mane, career ko mane besi heri importance pi mana. Ili ke ane ke un-e, karon hem pada napi dun ne. Lasi, kaita than thadun si, mone mone hane, chupor he jalo. Beso research kurlo, ahong ke Google del si kedo, na mane badi AI ane ingjong. Mane lalo B.Tech, B.Com kipu aleng hel, ultimately ko chinghol man, service di kira man ha, hospital lo, nahole, IT company lo, kurdam si gutei rati anali kursi, ada si paman paleng hel, hane roommate hel. So, neta chiron lasi mo research kurlo, padi. Mane hum padi salaman. Oh. Belek option to mata chiron adam ne. Lasi hane chiron no, eta media si pori chiron hane ha, media technology, kiba, Chennai lo, Loyola. Option C vang ma? To. Karjuje alun. Ne palun tollo apotsi ithe ijir, bikso iding, lunji parjuhan dei. O a o, o a o, bapi pen nangbuta, lata chimedut, sinaham pen nangbuta, lata chimedut. O a o, o a o. O lakai me, serno kamel mel. O lakai me, subong ne kimel. Lokai oi serno kiprang ke. Lokai de jahung pathalon bongbo. O a o, bapi pen nangbuta, lata chimedut, sinam pen nangbuta, lata chimedut. O a o. Thengphe chingjo kuo, ili ai pi thepelo mir chingphara. Ave kimi vangtang si langlar pabailo, lokai langlar pabailo. Ave kimi vangtang si langlar pabailo, lokai langlar pabailo. Pita pilang aro thurul pola pabailo, lokai pola pabailo, lokai pola pabailo. Boi habang lelo tilalo, thengphe chingjo kuo, ili ai pi thepelo mir chingphara. O, ili ai pi thepelo mir chingphara. Ave kimi vangtang si pola pabailo, lokai pola pabailo. O tukuri aso heta langdang chidamo, lahel langdang chiduna, lasi dandurila. Boi habang lelo tilalo, thengphe chingjo kuo, ili ai pi thepelo mir chingphara, ili ai pi thepelo mir chingphara.